Һаумыһығыҙ! Беҙ бөгөн омонимдар темаһын өйрәнәсәкбеҙ. Омонимдар — әйтелеше һәм яҙылыштары бер төрлө булып, төрлө мәғәнә аңлатҡан һәм килеп сығышы менән төрлө сығанаҡтан булған һүҙҙәр. Омонимдарҙы табығыҙ, мәғәнәһен аңлатығыҙ. Ҡағиҙәне ҡабатлайыҡ. Һау булығыҙ! Осрашҡанға тиклем!